amar laga etia issue choli ase. 2018 te Government of India para etu khuli dise. Aro etia 2024 January 20 te Amit Shah para etu FMR to scrap kuri dibo koi ase. To apuni laga government para bi etu laga opor te ki koise? Olop janibo mon jai ase. Thank you all the medias. Moi khan enika log kuribo para bishi khushi hoise. Apna khan invite kora nishina ami apna khan ke ponchise. Bhalke apna social media khan bhalke buji thakibo. Lage hoile bi controversy ulabole ami to sob to kuntu ulai hosa ase, ami eku doubt nai kobo. Hoile bi ami answer sob kura time te controversy hobole laga to apna khan olop part etu buji dibo. Ami to eku nohoi. Apna khan hutibole ki mon ase hutibo paribo. Etia brother uthi thaka etu question to FMR laga to ami aji first time hunia nohoi. Poila etu implement kuribo koa time te to Khaplang Namru kena president thaka homoi te etu border halibo koa time te to Naga manu bishi cooperation dia lage. First time te to Khiamniungan ekla aro 500 manu hi strike kuri kuri na memorandum likhi kena center di kena thakile bi Naga manu bishi mon dia. Etu time te ama khan NSCN-K to border issue laga to kotha nokobi, ama khan kitia bi compromise nokoribo, kuribo. Etu reply dia thik ama khan nimti koa nohoi, hoile bi olop thanda aise. Aji laga Naga manu to bishi doubt, alarm, ki ki hoi kena FMR laga sob, ar bishi frontal organization ki ki to koa ase, ami to kitiaba bhabile Naga manu ki ki ase, bhabe to. Kile koile etu eku doubt nai to ami bhabi nasab to. Myanmar side bi Naga, India side bi Naga. Ama khan eni bhabna kuri sabi na, government, India sovereignty independent napa age te bi Naga thakse, Burma napa age te bi Naga thakse. Ama khan Naga ki pura doubt kuribole thakse na? Etu time te border koti thakse? Naga manu kunba na buja khan to chare bina intellectual iman bishi hoise. Kile past history sa nai. British rule time te bi Chindwin tak to NEFA pra cover kurise to. Myanmar phale bi Chindwin bar kuri kena uthaibo para na nohoi. Nagaland te bi tuzu bar kuri kena Naga ke liberate kuribo na para nohoi. Bole etu piche te British ja piche te India independent pai, Burma pai. Naga manu apna khan ki pura doubt thakse? Etu tu India ke iman matha ghurai kena Home Minister logo, Prime Minister logo hala kuribole thaka nai to. We must decide ourselves. Ama khan kuribole dibole bi ama khan Naga khushi, nadibole bi ama khan Naga khushi ase to. Hoile bi muk ekta, bhabina ekta, kam ekta, Naga manu unite kuribo lage to. Kun para ki kuribo paribo? Ami etia bishi doubt na. FMR laga Naga manu leaders khan alag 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 kotha koi. Apna khan ki buje? Kunba tu contract crore laga pabole ase, tai etu target ase to. Na? Hosa tu. Wei kunba jo, kunba language ke, kunba point ke ami against kura nohoi. Drugs nimti, ki nimti? Kot para drugs? Myanmar para drugs nahile bi, Afghan para bi, last year te bi sabi. Myanmar para 2 sal aha upor te bi, Afghan para aha. Iphale 1 crore laga ahile, uphale to 1000 crores laga ahise nohoi. India lage, etu to. Aro economy, business ki lage, kuribo to. Bishi uphale, iphale, iphale na, Naga manu. Apna khan intellectual khan. Naga manu bagla kuribo nadibi. Buja khan tu nohoi, biya hunibi na. Naga manu hi ki leader kun hi misa mishi tai bagla hisab te interpret kuribo, explain kuribo, etu ke biswas na. Bhal ke bhabise koile to. Itya bishi bhag etu FMR laga to explain kuribole, reason dibole nathaka pra drugs ase, kiba ase, etu pra etu youth khan bhal banabole. Are drugs naha age te RP bile, Proxyvon bile, cough syrup bile items iman India laga medicine pra ama khan sob addict kurise nohoi. Aru etu khan ulta bagla hoi jai, ganja khai kena ama khan bi kheti te hali kena na. Ketia sunflower nahile bi ete Corex, Fancy, aro painkiller sob poila 1000 strip na thakile lakh strip banai kena Naga manu etu khai kena etu bi drugs ase nohoi. Excuse bishi nolobo, reason bishi nadibo. Hoi, ama khan example janibi, drugs khotom kuribo koile to ama khan to sovereignty nohoi, country nohoi para decision lobo napare. Philippines sabda Prime Minister ekta notun aha loge one days te 2000 drugs kha manu city te mar dise nohoi. Changes etu bi kuribo pare, to India khan khotom kuribo koile kha khan bi, peddler khan bi sob mar dise nohoi. Etu drugs khotom kura la, etu tu police alag ase. Drugs nimti, ki nimti, etu gate banabo lage, wall halibo lage, etu ki kotha? Hoile bi etu tu alag state, alag council, etu tu alag kotha. Ama khan Naga tu, ami age koa nishina, India, Myanmar sovereignty noha age te, ama khan bi, ama khan laga, itya kobo koile, ama khan tu sovereignty tu thake to. British ahi kena dekhi kena India dia ase, British naha age te to Myanmar bi Naga najane, India bi Naga najane to, ama khan sovereignty tu thake to. British bi etu recognition dise to nohoi. Itya logo bi Myanmar side te to artificial border nishina asole Chindwin border ase nohoi. Iphale to ama khan underground jai kena dikha che Burma ase de. Chindwin bar kuri kena Burma laga rasta ekta bi nai de. Naga independent thakse de. Etu nishina alag kunba state, kunba country to ki koi thakile bi etu to ami kobo napare, etu ama khan FMR laga khotom kuribo koile Naga manu to courage thakibo lage, unit thakibo lage. Aru ami kunba kunba sob Naga manu ke challenge ase. Clear kobole to koa ase, we should follow up practically. Ama khan milai kena kuribo to. Kya government, R government, Q government, X government, ki huti thakibo? Etu Naga issue ase to. Kun laga political party issue bi nohoi to, faction laga issue nohoi to. Naga manu unite hua chete. Para tak tu ki tete ami apna sabole mon nohoi bi tai sabole mon nohoi thakile. Etu FMR laga alag kotha jitu Naga milai kene ki ki kuribo lage. Mukh pra kuribo naparibo, mukh pra. Practically ama khan sob dukhiya manu bi ki laga tai contribute hobo lage. Para manu ki laga ki contribute hobo lage. Physically unfit hoa bi tai ki laga ki contribute kuribo lage. Naga sob milaise koile border tu etu ami bhabna kitu. Naga manu bujise koile to ami etu iman serious nabhabe de. Hoile bi Naga manu tu kinika bhabi ase na, ami peoples ke uthi thaka etu ase. Aru ama khan koi thaka tu, husa ya etu thik nai koile tu, koise, hunise, kura ase, likhi ase. Ek din Government of India etu Naga underestimate kurile, practically ama khan follow up kuribo lage, ama khan Naga manu. Etu nimite ami etu koi thaka tu, ama khan FMR laga tu, hunia khan bi sob Naga manu etu buji thaki. Ek din tu ki kibi nijor laga ki nabhabi kena, Naga manu tu kitia bi FMR tu implement kuribo nadibo lage. Eni sabi, etu 1952 tu Myanmar te 40 kilometer jabo pare to na. Aro 72 hours bohibole paribo lage to. Aro India khan tu Myanmar tu enika kuribo pare. India khan tu 24 hours bohibo pare. Visa ki ki bi eku bi nai na. Itya tu ini 68 tu sabi. 40 kilometer kura tu kunba khata side te etia Lesi Somra phale hoile tu 40 kilometer tu Chendiwin tak punchi ase. Example today, aro iphale Longwa phale saile tu itu tu ini 200-300 kilometer ja ase hobo. Hoile bi 68 te tu 40 kilometer hi 60 kilometer banai dise na. Itya ini sabi. Itya tu 2018 te tu, 2018 te tu na. Itya tu Myanmar aro India tu border halibole kosis kura ase na. Itu phale bi Naga, iphale bi Naga hua nimte Naga manu kun ke utise na? Ama khan kunba legislator khan Naga itya state government leaders khan ke knowledge thakishe thaka. Takhan India laga agent ase. Huti thakile bi thik ase. Hoile bi Naga peoples ke nahuti kena kuribi koi thakile itu bi nohobo leaders itu khan. Hoile nahuti kena thakile Naga mati bhag kuribo nimti Naga manu najane ama khan kile accept kuribo? Itu nimti ami apna khan, ama khan Naga khan ke koi thaka tu. FMR laga iman hari nokuribi hoile bi India khan he judi itu underestimate kurise koile tu Naga manu practical te ki line te follow up kuribo ama khan Naga manu sob itu kotha pra likhia pra nohoi kena practically follow up kuribo lage na. Itu to ama khan sob hi ekelage participate kuribo. Itu nimite ama khan Naga, ama khan NSCN-K la, ama khan NSCN-K la bhabna te to iman doubt to nalage hoile bi people si ama khan bhabia nishina ekelage mon milai kena itu protect kuribo paribo na paribo itu laga hoile kunba people si mon nadia thakile bi ama khan itya decision loi thaka to nijor nijor pra bi interest thakia manu khan to collect kuri kena bi itu to protect kuribo. Aro kitia bi chance napabo. Aro ekta ki to itu FMR laga issue ase, piche te repeat repeat nahudibo nimite ami itu continue ase kobo. Border ekta wall halibole to India ekla khushi nohoi, Myanmar ekla khushi nohoi. Tai jun milabo lage na. Hoile milai kena bi wall halibo paribo na paribo ami to biswas bi nai. Poila first implement to India khan sanction Burma ke di dibo. Burma military government thaka time to Burma wall hali dia koise to. Halibole manu ne Burma manu ke hali dia nai na. Hoile aji tu India mon dia nishina Burma tu mon dibo na nadibo? Dibo naparile failure hobo. Aro itya Myanmar government tu eni sabi. Itu PDF pra, public pra, army khan sob khatam kura ase, India khan tu PDF ke mon milai kena halibo na military ke mon milai kena halibo? Itu bi olop ama khan bishi hari ase na. Bhal ke bhabina saile tu itu bi tan ase. Aro itu Myanmar Naga khan tu accept kuribo na nokuribo? Ama khan eku nokurile bi border ase, uphale itu ase. Ama khan eku nokurile tai khan ekla kam pra bi hatabo pare na. Myanmar e mon dile bi ama khan Naga khan e iphale India Naga e hatabo pare. Itu nimite ekta line tu Naga manu e itu laga kineka hobo koi kena iman confusion, hesitate aro kiba doubt itu narakhi kena clear decision loi kena itu hoile itu lobo, itu hoile itu hobo, eku nokorile eni tai nijor bhal hoi jabo. Enika decision loi kena thakile bhal ase koi kena. Koi explain bishi dibo parile iman pura khatam kuri ase. Sir, tate ekta question. 2023 te Chief Minister Manipur N Biren Singh para koise government ke etu free movement regime to hatabi. Kile hatabo lage bole, tai koi ase ki infiltration, insurgency problem, aru Manipur state te etu para jhamela bishi kuri de koise. To apuni Chief Minister of Manipur laga statement te apuni ki respond de ase? Etu laga to hoy. Thank you. Etu ami explain sob khatam kura nai. Hoile ki, itya Moreh te Chandel opposite te 10,000 kilometer to wall line loise. Aru etia to Assam Rifle khan hat di dise to 10 kilometer wall halia na. Itu kile UNC Manipur Naga khan chupchap boha ase na. Muk pra tu fencing itu chance nadibo lage, nadibo koa lage koa ase. Etia 10,000 itu, 10 kilometer. 10 kilometer. 10 kilometer. Itu Manipur laga, Manipur state laga hi, 200, 398 kilometer ase to. Itu Manipur laga 398 kilometer thaka etia 10 kilometer tu wall line loise na. Hoile etia loike UNC eku hala kura nai. Itu Manipur se ami koile bi itu tu eku nohoi na. Ama khan bhal bhabna kuri sabi. Ama Naga khan hi bujibole tu. Chandel district te itu pra itu Chin. Itu Khuki iphale Tomu Mure bi, iphale bi Khuki. Te, takhan bi tribal bi count kura ase Naga manu. Iphale bi Khuki, east bi Khuki. Itu Mizoram jaise koile iphale Mizoram, east Chin. Na. Itu eki tribe hoi jaise to. Tate Manipur mati olop gap ase na nai, ami to najane. Na. Hoile bi olop aise koile to. Tate bi aro Ukhrul noponcha age te Khuki aro Zomi bile ki bile tai khan eki jat ase koi, kitiaba alag ase, uni jhagara kore na. Itu bi east te tu, tate homeland itu east sob tu alag jat na, Manipur bi nai. Naga tribals khan ase na. Itu piche te olop jaile tu Tangkhul log paile tu west te Tangkhul, east te Somra na. Itu hoile ama khan Manipur Chief Minister koi thaka tu. To ama khan eku doubt nai. Tai mati hi Myanmar ja nai ki, ki care thakibo. Tai kuka bhai Myanmar nai, tai ki concern thakibo. Hoile bi ami koi thaka tu. Manipur state ke 22,000 square kilometer ase. 18 tribal ase de. Sob tu Naga cover ase. Tai khan 4,000 hi Manipur manu valley te thaka eman ase. Itu pra tate shuru kuri kena, etia geographically apna khan bhal study kurise. Ami etia Somra tak dekha dise. Somra next te tu west te Pochori, east te Mukuri, na. Itu shuru kura aha tu Arunachal tak te ekta jaga te bi iphale Naga, iphale Burma, sob Naga noha thaka nai. Ekta bi gap nai. Khali Manipur te kunba jaga Manipur mati ase na nai, ami etu bi najane. Hoile bi Manipur manu tu Myanmar te ekta tukra bi nai. Iman tukra bi mati thaka nai. Tai tu na, itu laga concern nathakibo, eni bi hala kuribo pare. Aro eni bi tai tu Hindu state te ase. India manu ki kobo, etu lobo lagibo. Etu pra ami Biren Singh la kotha tu ami eku doubt nohoile bi ami koi thaka tu UNC Manipur Naga ki, kile iman silent hua ase. Manu 10 kilometer wall halia tu ama khan eni sabdo 100 feet halia bi tan ase, 1000, 10 kilometer halia tu 10 kilometer tu kiman lamba ase. Straight wall halia tu. Hoile etu ke kile iman silent boise. Aru aji kali India khan he hala kura piche te Naga manu hala kura ase. Purana time te hala nokore na. Etu bi kun kun tribe hoi thakibi, kun jaga hoi thakibi. Etu tribe laga, etu area laga individual interest ki ase na. Etu nimite ami koi thaka tu. Aro Manipur state te hali bi ahi thakibi na. Poila tu etu jane na najane ami kobole tu. Politically right tu ami najane. Right thakibi na thakibi hobo. Naga mati ki tu yate janibo tu osor te nala tuju pura jai kena Chengrung tak tu British time te tu. Dekha te rakhe na. Aro Naga manu tu age pra bi eni sabi. Kilometer 40 jabo pare, 50 jabo pare, ki ki. Aro poila unu Nehru time ke tu Myanmar ke Chindwin bar kuri kene Irrawaddy osor te tradition culture exchange kura time te tu ama khan bosti Naga represent kuri jaise de. Myanmar te Chindwin bar kuri na Irrawaddy kinar. Poila tu Naga ase bile, etu mati sob tu contact thakse to. British aha time te bi naha ki tu. Etu pra ama khan alag state ke compare nakuri na. Naga manu tu clear ama khan Naga manu tu ki kuribo lage, etu decision loi kena rukhile bhal ase koi kena etia Biren Singh la Manipur laga kibi etu tu hoi. Galti tu galti asole, taki UNC tu tribals khane bor sob ke thaka ni tu kila silent ase, etu time tu confusion ase. Border fencing tu kuribo, lagabo na, kurile tu apni khan ki kuribo? Hoi, etu tu ami etu laga reply ta nai ki dia nishina ase. Tai khan kuribo koile tu na, kuribole dibi na. Ama Naga ki decision lobo koise to. Bole Naga manu fencing kuribo koi kena tai khan kura time te ama khan ki decision loi kena rukhibo lage na. Proportion bi kuribo lage, start hole bi ama khan tu Naga manu tu bhal ke bhabi na mon milai kena ekta step tu lobo lagibo, kuribo nadibo na. Etu nimti etu laga tu tai khan kuribo koile kuribole dibi na. Bole ama khan bi bhal ase. Piche te fulfill nohole ami kobo napare. Naga bhitor te wall halile India manu ami ke, hoi, tai khan nijor laga prediction, nijor laga decision, nijor laga conclusion thakse etu. Hoile bi ami bhabina hisab te tu wall lagaile bi ami tu Naga tu iman loss nohobo neki bhabe. Nalagaile bi bhal, lagaile bi ulta India manu tu laga para labh pabo na loss bishi hobo, tai khan bi bhabi thakibo. Kile koile tu manu tu etia ama khan sob eki Naga, eki chini jina para bhal ase. Ami duijone eki bar fencing nahile chiti tu apna khan eni sabi. Etia Maldives khan sabi. Population 5 lakh bi howa nai, India ke phoi na nohoi. Naga manu laga charta pasta bhag nishina hoile bi India ke phoi nohoi, nohoi. Alag country ase, choto hoile bi alag identity, alag right thakse. Itu nishina ketia border halibo? Ami to policy to Myanmar he advance hobo ne India advance hobo, iti sai thaki. Jodi Myanmar advance hoi jaile to India bishi dukh pabo. Jammu and Kashmir ke bi dialogue koribo. Jabardasti halile bi na, aro India policy bhal ase koile kuni jane. Myanmar phale, ama khan Naga phale bi, phale bi political right thake, Naga identity thake. To bohibo na, to le ketia wall hali lobo. To bhal ke ekjon ekjon support dibo pare. Aro etia to olop doubt to India khan poila 40 kilometer jabo pare, etia 16 kilometer jabo pare. Border osor te bi bohibole digdar. Hutai Myanmar India log baji hoi jai. Piche te to thik wall hala piche te na Myanmar bi tai police alag hoi jabo pare, India bi alag hoi jabo pare. Etu time te ama khan Naga manu gussa laga ki target ase thakile to ami to jabardasti halibo koile halibole to nadibole kosis koribo. Hoile bi halile bi ama khan Naga to ami to loss nahobo na kinika bhabibo. Geographically apna khan sabi. Milan ahile bi rukhibo naparibo. Wall tu ek rati pura bi sob girai dibo pare. Hala piche te Naga manu kuribo koile. Aro etu pura hi ami koa tu. Etia brother yo tension na. Jabardasti halibole ahile ama Naga manu tu ki position loi kena rukhibo lage, but ama khan etu loge decision lobo. Every organization, every frontal organization, every political party, Naga divide kuribole thakile kun khushi pabo? Etu pra ama khan etu protect kineka kuribo, Naga manu decision loi kena rukhibo lage koa laga ase. Sir, tate apuni koa nishina repetition nokoribo, hoile bi 1643 kilometers north east to saise. Manipur 398, Mizoram 520 kilometer, Arunachal 510 kilometer, and then Nagaland 250. 520. Yeah. Mizoram hi 510. Yes. And Nagaland 215 kilometer. To wall to banabo sir, Government of India para koa nishina fencing to halibo. Hoile bi etu fencing achanak 2018 te FMR to khuli dina ja pasat te kam 5 sal pasat te bon kuribo koi ase. To sir, etu Government of India laga bhabana to etia Myanmar te bi China laga hath thaka laga bishi apprehension ase. To China laga intervention, foreign threat para bhoi kha para taikhan wall hala nishina bhabi na ki bhabi sir? To ami India laga policy, moi janile te ami taikhan laga ki bhabi ase sob explain kuri dibo na. Hoile bi etia controversy ase to. Military government tu gap door para China olop hat jai na. Hoile bi aro bhal ke saile etia PDF tu bishi bhag to aro China gap door para sai pare. Duita ke bi etu China para tu etia hoile bi Myanmar bishi military public dukh pa chiti tu etia bi 50% tu taikhan hath te ase. Economy ki ki la tu. Hoile dukh pa chiti sob tu kuni parile bi taikhan hath te ini ahi jabo na. Tu India khan bi etu policy khel chola. Aro ami sa hisab te tu Government of India bhabi thaka ki etia PDF para larai kuri thaka aro political party sob para hala kuri thaka tu Myanmar country tu federal state kuribo koi ase tu independent manga nai. Bole taikhan tu sob political party jama kuri kena ama khan tu federal state kuribo US nishina na. Etia states kiman hi right thakse sob independent hoi jabo. Hoile bi Myanmar tu ekta hobo aro federal state kuribo koi ase to. Etia fight kura tu na. Democracy aro federal state hoi jale India bi tai laga democracy country ase, friendship bhal kuribo paribo nohoi. Kile koile to Aung San Suu Kyi tu election ki kiman bar thakile bi India manu to Nobel Prize bi di thake na. To tai bi soft corner ase to. To border halise koile hoise. China para dominate kuri kena Burma para bohi kena ama khan East Naga ki border ki bohi kena sob bhangi na bi ulta China hi Burma hi China nam para China nijor nahile bi border sob to Myanmar aro Naga hi bohi kena India ke kheli bole ki ase. Jammu and Kashmir para bishi biya olabo. To nimte muk para aro Naga manu tu ki bhabi ase na bhabi thakibo la nohole India khan bi bhal ke study kuri saile. Fence nahale bhal na kuntu lahi advantage, disadvantage ase na. Takhan itu study kuribo lagibo, itu para ami bhabina tu. Ki ahile bi Naga tu loss nohobo na kinika bhabise koa laga ase nohole etu tu ama khan etia international global politics hisab para bi India tu etu doubt bi nohoi, tai khan bi gusa tu super country ase. Para tak tu kinika hoi kena Myanmar influence kuribo na. Kinika hoi kena Naga manu cover kurina Chindwin tak Naga tu jima kuri kena tai khan hi loi jabo paribo. Extension lobole laga buddhi to tai khan nijor tani ase, ama khan ki doubt. Acha, last ekta. In general, itu border fencing to hoile to Naga manu pura Naga area, Naga lands to divide hoi jabo. Hoile most affected to Eastern Nagas khan, Nagaland side te, India side te, the Konyaks, Khiamniungan khan. To hoile bi Eastern Nagaland Organization or MLAs khan, tahan ekta awaz bi nise. Itu apni bi ki nimite nadia nishina? Just your opinion. To ajikali to Eastern Nagaland nohoi kena Myanmar country sob to dilemma te ase. Sob manu PDF paribo na, military paribo na, itu daily etia to military la camp to 200 to upor to public loi dise na. Etia Eastern Nagaland tu etia tak tu military cover kuri na ase de. PDF to aha hua nai. Military cover kuri na ase. To ta karne hala kuribo, ki kuribo koile bi PDF paribo na military paribo, decision lobo na pare to. Government of India to najane hoile bi PDF favor na military favor te ase, na buje to na. Itu pra to Myanmar government hala na kura to. Itya to ama khan sa to hoy. PDF pra to hoy kunba yate ase convener to. Itu federal state kuribo koile to nijor nijor state laga constitution banai kena anibi koa pra to drafting committee eti Dimapur te ase. Convener to. Itu Naga laga to Myanmar te PDF hi parile takhan bi federal state ekta hoi jabo to. Itu pra itya takhan to constitution draft kura ase de. To takhan bi ama khan kobole to. To border halia na halia to itya concern thaka nai. Itu PDF parile to takhan to separate states hoi jabo to na. Itu pra itya loike takhan to border halibi na halibi takhan itya concern thaka nai. Hoile bi hutai takhan restless to PDF paribo na military paribo na. Kiman khel thakile military parile ara against na suppress hoi jabo. Itu pra takhan itya Myanmar laga hala na kura to. Hoile bi ami tate apna khan ke koi thaka to. Takhan Naga nohoi koa nohoi to sob India Naga khan hi bishi bhag takhan ke saise. Itu pra ek din to takhan phale state pai kena thakibi, ama khan ite thakibi. Naga ase ki tate hatabo na pare. Itu pra ami to, itu laga to ama khan piche te situation sai kena aru ami respond dibo. Sir, itya FMR laga opor te bishi kotha charcha korise. Itya ekta sai de sir, Nagaland te sob manu para early Naga solution ekta ahibole rukhi ase. Aro Government of India para koise bishi bar ke Christmas, Christmas koina 2 saal nishina bi jaise, election bi ahi jaise. To sir, itya framework agreement with NSCN-IM 2015 August 30 sign kurina rukhi ase. On the other side, NNPGs logote agreed position 2019. To sir, itya NSCN GPRN-K pura bi early Naga solution karone Government of India logot talks kinika choli ase sir, tate bi apuni la opinion olop hunibo mon jai. Itu ami kunba social media age te bi itu explain duibar nishina kura nishina ase. Kunba kunba jaga te time pa moi ke speech te bi itu koi na thakibo. Itu Naga manu to ami bhabina ase to. Ami bi na bujia ase, iman qualified manu to nohoi. Ami bhabina ase to Naga manu intellectual to sob bagla ase, ami itu buje to. Na. Kile bagla ase koile to manu koa biswas nokoribi na. Rules hisab te, niyam hisab te, constitution hisab te. Para na na para koa ase study koribi na. Na. Iman simple example. 70s, 80s bhitor te Shillong Accord banaise. Ta kun hatabo parise, itya tak bachi ase nohoi. Itu ki hoise, bachi ase to. Hoile bi itu olop neglect kuri nishina thara to. Eitu pra itu Naga manu laga decision nohoi. Signatories khan ase, workers khan ase, people's laga mandate nohoi koi kena condemn kurise de. Eitu pra. Itu nimti Shillong Accord to olop neglected accord nishina hoise na. Koi, itya framework agreement sabi. Ami etiya frontal organization, church leaders khan blame dibole bishi thake. O, ama khan NSCN-K, NSCN-K to India to sincere nai. Abrogate kuribo koi kena abrogate kuri na jaise hoise. India manu to Naga duka ase na. Ceasefire nolobo. Aro larai start kuribo koi kena jaise hoise. Hoile bi framework agreement puna apna khan sabi na. Itu time te seven NNPGs ki thaka nai to. NSCN-U koise, unification. Aru unification to sob ke uthi sabde. Ain pra aha first ami 40, 50 loi kena ceasefire bi nai. Army log paile bi encounter kuribo jabo. Bole IM aro camp la loi kena ekta government hobo koa pra hi. Sida camp pra loi kena suru to pra kunba to isa mon phale pra ani kena jima kuri kena highway, highway ahi kena ete. Khub boto ki unified question hai. Hoile bi kam saile tu manu kun bi sincere nai to. Etu pra na. Etu ine unify kuri kena ba maji tu kotha tu kiman koi thakile bi Naga sob meeting loi kena kun hi unify kuribole monjur hobo, etu Naga leader hobo, kun monjur nohobo, leader nokuribo koi kena hoile Khaplang hi monjur ase koa pra tu unification IM pra aha ke pra sob tu Khaplang niche te bohi jaise de. Hoile bi kam niyam satan tu manu tu individual interest asat ki olop olop hisab bohi ba IM strong bohi kena etu ki ki kotha kura kena etu Khaplang pra sala etu niyam thik na hoise. Makhan ke to protect kuribo. Thaki na. Hoile yu boise na. Tuta khan IM pra ulai ase, ke pra ulai aha ekta jima hoi jaise to. Etu khan tu kobole na thaka pra, kinika government banaise na jani. Kutai government tu ATTNSN banaise. Tu party banaise de. 81 March 21 te hi GPRN, Government of the People Republic of Nagaland, tu government banaise de. Oh, yu khan tu upai na thake, ki kobo na jane. Alak kobole, ama khan tu NSN, GPRN nokobo. GPRN, NSN kobo. Change kurise na. Holi khelise hola, side over kurise hola. Itu pra tu upai nai. IM khan ki anibo, itu lobo koise nohoi. Gote, kiman bar ta khan itu loge log paise. Sabdo. Itu Naga manu dimag ki ase koa? Log pai kena IM ki anibo, lobo, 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 piche kori thakse na. Framework agreement sign korise. Tate milai kena itu olop dangor ase to. Aro yate policy kheli kena itu manu niche hobole ase, itu ase, kiba kunba dhukaise hola. Court para etia condemn kura na hoile bi kobo, hosa ase. Poila NNC party federal government hi Shillong Accord banaise itu. Any political party na hoise to, bujise na. Itu khan ke apna bi party ase, kobi party ase, seven NPGs koi kena, aro framework agreement condemn kura shuru hoise. Koi Naga manu, faction bana bi na bhal ase to, khushi ase to. Framework to chota ase koi kena, one point hoile bi itu upor lobo parile ami appreciate kuribo to. Na. Ei framework dangor banaise, aro etu opor te choto loi kena, Nagas of Nagaland, Nagas of Nagaland. I guess struggle kiman ki kura ase etu nasai. Hoise na, hoise na. Bole apna khan ini bhal ke buji. 70s, 80s bhitor te Shillong Accord na etia tak jinda ase. Hey, etu NNC party, federal government, aro Government of India milai kena accord banaise to. Etia framework agreement to Government of India, NSCN, GPRN, IM pra delegate ahi kena Government of India logot framework agreement banaise to. Na, etia seven NNPGs koi kena agreed banai loise to. Etu solution kot para ahibo? Na. Naga manu decide kuribi na, kot para ahi, kot ke ahibo? Tu ki, kinika anibo ka tu? Framework bi Government of India aro NSCN GPRN logot agreement banaise. Agreed bi enika banai loise. Kuntu la reject kurina, kuntu la lobo. Hoile ki anibo? Aro ama khan case tan ta ama khan tu clear ase. Etu 14 tribes leaders khan uthi de. Ami hutai letter pathai, phone kuribo pare, ki kurile bi ceasefire te ahibo, ahibo, nahibo. India khan he framework dibo na agree dibo, etu dia pichete ahibo. Hoile etia duita banai rakhise, ekjon bi nadia, aro ami ahile bi ki pabo, ki dibo? Etu koi kena utai reply kuri thakibo. Kunba taka ki headquarter ki to Naga manu tin bar, char bar pe aise. Leaders khan, ai, rukhibi na. Framework thakise. Etu loi loi kena olop nopunche koile ama khan etu khan ke mar dibo pare nohoi. Aro olop etu opor te step ekta para kisa kuribo. Hoile eni rukhibi na. Hoile last te sabi, Government of India hi bishi tai khan toh dimag toh ama khan kinika tai khan ke compare kuribo na. Inclusive one solution na. Etu koa start hoise, sob mobilize hoise na. 14 tribes pra last te toh letter pe ek bar pathaise de. Phone pra alag alag kura, apna tribe ase kobo. Koti hoile larai kun Naga manu murise koile apna ase kobo na. Naga leaders khan etu koa shuru hoi jaise. O hoile ami Naga represent kura ase. Kotha lo. Aise to inclusive te na. Ajikali eni sab to Naga manu inclusive koi na nokoi, India manu koi na nokoi. Hoile case tan to clear ase. Until unless inclusive nohoi tak dialogue. Punchi kena kiman bar ami logo ja, ami la jele ceasefire member khan represent kuri thaka sob hoite bi na. Charter of demand dibi, charter of demand ki dibo? People's demand ta ami demand nobo de, ami kunba speech te interview te bi koise nohoi. Naga peoples tu inclusive, aro tai khan tu inclusive tu political party koise to ekla. Hoile ami koa, ami political party ekla koa nai. Every tribe representative lagibo, signatories kuribo. Kile failure hoise koa tu Shillong Accord te tu workers khan he sign kurise to. Every tribe hoile tu pala Shillong Accord pra bi khatam hoile na. Itya framework agreement te every tribe representative loi kena frontal organization uthi kena sob pra, oh, thik ase, ama khan bi kuribo na. Framework agreement bi pabo to. Workers age ekla pra kurise. Kunba Singpho against, kunba Angami against, kunba point, kunba alag against hoile tu Naga manu tu najane workers ase koina chorse nohoi. Etu pra ama khan case tan itya bi. Oh, bohi bi koile bohi dibo, eku nohoi. Hoile bi dialogue nokura age ti every frontal organization leader khan voice lobo lagibo, every tribe laga leader tu signatories hobo lagibo. Aro political party tu sob right chari kena India khan inclusive pa ase, inclusive kuri loise ki dibo na. Etu nimite ama khan tu inclusive poila kuribi, dialogue tu ama khan ke approach nokuribo. Itya edi framework bi basha ase, agreement bi basha ase, dia nai, implement nokure. Hoile etu khan sob tu, etu khan thik nai, thik ase koa bi nohoi. Naga pura unite hua pichete, overground, underground, frontal, sob jima hua pichete tu agree pura choto hoile bi, agreement eku nokuri kena Naga manu bishi dukh hoise. 20 years bhitor te political party noulabo de, itya chupchap bohi kena India manu ki ki khai kena bohibo de, etu bi acha kobo to. Hoile Naga sob laga interest te hobo lage, etu pra he ami koi thaka tu. Ke laga tu kitia bi people's laga mandate, people's laga opinion, aro political party alag chari kena, chara nohoi kena, inclusive noha tak tu makhan dialogue tu nahe. Aro kitia kitia hoile bi, ama khan itya loge strong stand kuribo pari thaka tu, Government of India hi inclusive one solution koise to, 14 tribes bi etu pra ama khan ke treat kuri kena matise to. Apna nimti solution napai kena ase, apna nimti napai kena ase. Hoile aisha kile koa nai? Aro India khan bi kile inclusive kuri dia nai? Na, inclusive one solution. Hoile ama khan inclusive one solution tu ke laga bhabina principle ideology tu inclusive to only political party. Every tribe representing inclusive. Aro Hoho bi ama khan koi thaka tu, Naga Hoho ekla, NSF ekla, NNA ekla hoi jebi ase to. Nohole tate ENPO, CNPC, NTC, TNMA, CNTC, Arunachal laga Naga ho, Assam Naga, ami enika namatibi koa ase. Naga ekta hobo koile Naga ho, sob banner bitor te ahi jabo. NMI niche te ahi jabo, NSF niche te ahi jabo. Nohole ENPO, CNTC, NTC jaga thakia tak tu. Kot ki ki sign kurile bi Naga laga mandate napabo. Teneke ama khan tu Naga bhabina ek din tu ki bonibo etu sai thakibo, nohole ama khan tu etia tak tu inclusive one solution rukhi ase. Aro etu noha tak tu dialogue bi nakuribo. Aro ama khan thik thak kun etia tu ama khan ajikali bishi bhag prai milai ase, ki koi ami ketiaba ase. Ketia bi framework signatories khan tu agreed bi nahibo. Agreed signatories khan framework nahibo. Etia tu Naga manu tu accord, etu bi agreement na, framework agreement, etu bi agreement, agreed, etu bi agreement. Sob political party, government of India, sob banai kena ase. Aru kun etu etia muk para cancel kuribo? Etu para ami ke napabo. Ki asa para bi napabo. Ama khan ami side kuri dile napabo. Kile koile agreed party lobo na, framework party lobo. Aru duita bi government of India ke bring ase. Etu para ama etu laga tu ama khan stand tu bilai kena etu apna khan framework agreed etia ami ki. Sir, inclusive solution like that, apni khan ki hoise? Last time interview la time te apni khan koise, like, all the political parties, IMP hobi, NNPGs bi hobi, apni khan bi government bi hobi, sob ahina inclusive talks di kena ekta position, ekta agreement ekta banai na dile bhal hobo na apni koi na ase. To hoile bi, so why is it not happening, sir? Kile etu nohoi apni la opor te? And then my second question is, etia moi core committee, MLAs khan la, State Legislative Assembly khan la core committee banai na ase with regards to the Naga political talks. Etu khan la stand bi kina lage apni khan ke, apni ke? Etu first point tu hoi. Inclusive na para tu, workers khan laga iman stubborn tu thakise. Hoile bi then tu peoples laga, Naga peoples laga weakness ase. Ami observation ase. Ami bujia laga koi ase de. Framework agreement olop point bhal bhal dangor anise. Nagas of Nagaland against kurise nohoi na? Agreed to etu para olop chota ase, anise. Nagas of Manipur, Nagas of Myanmar, Nagas of Arunachal, Nagas of Assam. To against kurise nohoi. Bole, ami tu milabo ahibi koa nimite ahi dia ase. Ami etu khan concern nai to. Naga manu laga, poila para Naga laga stand tu sovereignty thakise na, independent manu thakise na. Ki loi thakile bi ami tu sovereignty nohole nohobo koina stand kuribole thakise na. Hoile bi Naga manu bishi dukh hoise, inclusive hoile ahi dibo koi kena aha laga ase to. Hoile ama khan tu etu inclusive tu kile failure ase koa tu apna khan bhal ke sabi etia bi. UNC, Myanmar, Arunachal, ENPO kunba area, NPO majority ase. Tribe kunba east, kunba west, eki eki hoi nimite etu khan tu Myanmar tu include nokorina bishi bia paise to. Hoile Nagas of Assam. Sob para hi aro agree against hoi jaise. Tai apna khan public leaders khan mila ani dibi na. Bhabi na etu hobo, etu hobo, decision kuri dibi na. Aro suggestion dibi na, ama khan tu koshish kuribo to. Bishi bhag, hoi, kunba, ama khan tu komjor ase. Hoile kunba koa to, apna hi inclusive hobole olop initiative loi dibi koise. Aro Government of India representative khan bi ahi ke koise de. Etu unite kuri lobole, inclusive hobole olop apna initiative loi. Ai, ami laga kam nohoi to. Ami ain ke log kuribo. Public para, kunba para nabujia para, aro NSCN kia to IMK milai jaise. To itu meaning to framework manjur ase. Kobo ami loko, ami itu inclusive hobole kunba NNPGs ke log kuribo. Oh, etu tai Nagas of Nagaland nohoi para agreed monjur ase. Aro etu propaganda start hobo. Etu para ami kunba intellectual khan koa logot te aro Government of India kunba authority khan etu koa logot te etu ta ami kam nohoi. Ami ceasefire nohoi age te apna khan inclusive one solution apna khan mukh para ulaise. Apna khan inclusive one solution ani dibo. Etu nimite etia brother para uthi thaka tu inclusive tu explain di loise, ta olop tu satisfy hoise na, hoile bi etu ase de. Aro ami state government la core committee la ta ami olop confusion thake. Naga political issue tu above the state government. Apna khan intellectual sob buji na hoise to. State dia itu choto ase, nolobo, independent lage koisile. Political party sob chari kena core committee para independent dibo lage, dibo lage. Bole tai khan itu politics te jai kena MLA, minister, jita time te vote kha sakda. Pin point pin Naga nimite sacrifice kuribo thaka nai to. Center para India constitution implement kuribo koi kena khai kena base. Itu Naga manu to MLA, core committee, Delhi jaise, independent anibo, independent anibo, solution anibo. Tai khan manu nohoi naki? Aro jodi simply apna khan bhabna kuri sabo. Agreed pa loike state government to legislator khan, MLA sob resign hobo nohoi. Tai khan etu monjur ase, nokoribo. Hoile bi ekta khata to ami jam di thaka. Political issue to above Nagaland state. Hoile state leader khan kinika anibo? Political party hi etu opor te sovereignty lage hoina manga laga ase. Hoile etu bi Naga dhukaise. Tai khan bia pabo. Hoile ami dusra tu ki ase kobo koi thaka tu bia pabo to, na anibo to. Aro tai chief minister, minister ekta finance minister hoi kena crore enjoy kuri thaka. Etia solution agreed ke framework ke kot tu public ko hoi jabo. Next election tu paribo, paribo, paribo. Nadibo to. Tu pura ama khan Naga people's intellectual khan tu kon pura koi thakile bi nijor bujai etu duka ase, etu janibo lage na. Aro etu connection etu tini state government ta agi eku 10 month tu nai. Hoile bi poila ceasefire aha time tu ama khan election ke example kobo. Kon pura ami member thaka time tu kotha kore. Etu time tu Naga GB Association kunba kunba Hoho khan bishi bhag ami ke approach kore. Kunba state te minister khan, MLA khan approach kore. Ami apna khan kam nai. Ceasefire ye tu ami ki state leader ke na. Etia Ravi to interlocutor to hoi, ami to tai ke accept kuribo laga thakise. Bole tai pura manu dia patha to ami ceasefire ahi kena tai change nokura tak te ami jun log pa no. Messenger pura de ami jun majot te messenger ke na. Bole tai kile bia paise koile to ami direct Delhi agent, home agent khan ke koise. RN Ravi ke ami log nokuribo. Tai niche ke kotha nokuribo. Kile koile state laga head, administrator head, governor ase, ami kinika Naga political issue tu Naga governor ke kobo. Ami Ravi niche te ceasefire tu nahi na. Ami etu pra hi, oh, parise koi bi nohoi. Direct Delhi te MHA ke deal kurise. Aro ceasefire pa piche te ami Ravi ek din te log pa nai. Hoile Naga leaders kunba pra are apna language te inclusive one solution Naga jima kuri apna etu hisab te kura pra ama khan ani dise kile apna ek bar te ene sin ke log pa. He tai ami ke bar kuri dise ami koile ki kam. Etu hisab te ami etu koi ase de, etu pra ama Naga manu intellectual khan to apna part, apna subject, kun part ase jani. Hoile etu pra he to ama khan purthibi manu dunia te bohi kena Ishwar opor kam hi koi thakile ki hobo, etu pra he ami koi thaka tu. Kun kun pra negotiate la kotha koi thakile bi ami tu Etu direct etu ase, etu ase koile lekhile koile tu bia pabo na. Hoile bi etu sob nijor laga benefit te ase. Nohole Naga nimti na. Tu satisfy hoise na howa nai? Explain aro lage na, iman private hoi jai. So final stage te ase koi. But at this time, again, aro etu FMR la kotha tu ase. So do you think, like, etu tala to Naga Peace Talks la direction tu change hobo nishina ase na kene ase? Naga Peace Talk koi thaki etu ama khan etu, ama khan laga opinion tu, etu laga Naga Peace Talk te bi eku disa bi nai. Clear kobole. Clear disa bi nai koile tu, ama khan Naga manu hi utai India laga niche te boha pra ama khan na buji. Country bana manu tu 10 years plan, 20 years plan, 50 years plan, etu country laga leaders khan bi etu thake na. Etu pra FMR laga tu, tai khan tu process tu Naga manu ke dialogue na kura age pra bi process step, step loi ahi ase na. To tai khan bi target tu etu koi, koi, koi kena 50 years tu, 100 years tu border tu sob wall hari dibo lage ba tu plan te ase to government of India. Ama khan Naga manu hi sovereign people noha pra manu laga direction kotha mania pra na buje. Nohole every country tai khan tu plan thake pra ami bhabia tu FMR koile bi etu tu tai khan plan hisab te ase. Aro etia political dialogue etia solution laga koi bi etu kunba part tu Naga manu ke duka ase, kunba etu neglect kuri jaile tu within Naga misunderstanding start hoi jabo. Etu tu automatically tai nijor hi ama khan political party majot te namila, namila hoi jale nijor pra te harai jabo na. Ama khan Sri Lanka te, Punjab te kiba sanse na. Etu pra, etu tu jani kena ki political deal kura policy alag. FMR la policy tu alag thakibo nohole etu tai jun tu kiba ki, aro ki ase koile tu ama khan West Nagaland te India Naga khan political party thaka time te East te bi Myanmar local political party ase. Etu pra tu tai khan bor, etu ta East laga ta harai jabo koi bi nohoi. Tai khan thaka nimti West political party basise koi bi nohoi na. Naga ho pra, hutai kukai bai ho pra. Ki issue hisab pra ekjon ekjon sa ase nohole. Age pra bi East Myanmar Naga bi tai khan identity thaki kena fight kura aise. To apna khan nahutia la bi kobo. Poila to Naga manu to Eastern Nagaland to ENNC thakse to. Tai khan form kura to. Etu West local nalai kena de. Etu time te to Naga khan to Kachin state te thakse to. Etu olop, olop bor bor issue ki ki Kachin aro Naga larai kura pra to Naga manu laga political olop East Naga mistake hoi ja to. Government of Myanmar ke tai khan Myanmar government ke, "Eh, Kachin ama khan eki bhai ne iman larai kuri thake alchi hoise. Kachin local nokoribo," koise. To Myanmar government pra bi hoile Kachin apna khan alag kuri dibo de koise. Etu time te Naga, Eastern Naga political party aro peoples hi, "Oi, etu ama khan bi alag separate state kuri dibi." Etu koile dibole thaksile. Hoile bi ama khan Eastern Naga khan ignorant olop mistake to. Ama khan Kachin state te naboribo, Sagaing te ahi. Transfer kurise na. Government of Myanmar ke koile to state separate di dibole thakse. Tai khan to etu time te olop, etia hoile bi na, constitution 2008 nai kena ase, constitution bi nai. Etu pra to Naga manu mistake to. Transfer Kachin pra Myanmar ja laga ase. Nohole Naga identity to Myanmar pra bi idea pra niki lage thakse na. Etu pra hi political issue ke eneka alag thakibo. FMR laga to alag issue eneka thakibo. Hoile ama khan sob eki Naga West, kunba West pra East jaise, kunba East te settle kurina aro Arunachal ulaise, eneka Naga sob eki kukai pa ase. Etu pra, etu laga hi hatabo napara pra Naga manu to ekjon ekjon. kot te hoile bachi thakibo, ami bhabna sob tu. Etu bhabna thaka la Naga manu sob, ama khan etu Naga ase koile etu prai sister para etu olop. Ami bhabna sob bi koa ase reply tu. Political issue tu India conclusion alag, FMR laga issue tu alag ase. Etu tu international. Etia political issue tu India nimite tu ama khan national issue. Na, India nimite tu, etu pra tai jun tu olop, etu pra bi etu motob kuribo para hoile bi etu tai duta tu police tu completely alag project banai kena. One last question. Etia tu inclusiveness aro sob manu ahine milibo lage enia koise na. To etu nishina alag factions khan, factions bishi ase. To factions recently bi TNMG, right? Etu bi IMT lote merge kurishe. Again, AKATO and then the other two party, tahan bi mili etia to solution anibo Naga peace talks karne enia na mila ase. So tu la party bi kini ase, like, are you open to other factions to join kuribole, nohole welcome kuri ase na nai? Etu ase. Yes, sir. Tate related issue na. Yesterday, NSCN-IM Deputy Ato Kilonser sir, V S Atem said, Naga group khan toh ekta common platform te ahibo lage. So, I mean, your group's response to that? To, sir, tate aru bi supplement. Forum for Naga Reconciliation pura bishi bhag national workers sob toh milai kena under one umbrella te loi jabole laga koshish bi kuri ase. So, NSCN GPRN-K pura bi FNR laga opor te bi apuni khan laga bhabana opinion kinika? Etia ami mix up korile nohobo de. Apna khan question tinta hoise to. Ami olop part hisab te komo. Ami kunba ama sathi khan Naga khan biya pabo koi kena nokoi. Hoile huthile to hosa tu ki ase clarification dibo lage na. Etu pra kobole hoise abi. Etu controversy ulabo koa ta ami etia reply kuribole ase. Manu tu etu controversy hobo. Etu controversy biya koa nohoi kena ama khan ke biya pabo. Ami ke biya pabo, ami clarification dia ase na. Hoile bi ami koi thaka tu Nagaland te faction bishi ase nokoi. Tinta ase to. Na. Tinta koa tu Government of India age pra bi ain khan bi dialogue na, naja age tu poila duita thakse na. NSCN-IM, NSCN-K faction hoa loke duita entity thakse to. Buisat na, age pra ain khan India ke ceasefire kura, tai khan tu dialogue kura, ama khan tu milai kena operation ahi ja pra bilateral nohoi kena unilateral ceasefire lobo de koi kena K khan tu loise. IM India milai kena ama khan IM ke bi larai kura ase, ama khan ceasefire nohoi pra India ke bi marise, tai bi milaise koi bi nohoi. K khan tu duita logo khilia tu bishi dukh paise. Itu pra hi survival nimti bilateral nohoi kena unilateral ceasefire lobo koise to, faction poila duita thakise na bhai. Itu hoise na. Itu cheti IM khan tu ceasefire hoi kena dialogue shuru hoise to. Itu logo dialogue shuru hoile bi kiba nohoi age te Naga manu unify kuribo koa pra itu unification korise nohoi. IM K sob milai kena tate bi leaders bhitor te kunba buja na buja ki ekta kunba dharna kurile individual interest ase, ete asa pra bi manu tu khushi pra milai sabo koa te tu khali duita thaka time te bi IM K milabo napara hoi jaise na. Hoile itu cheti ete ami ete example dise. Khali U thakse unification koi kena ki na matia pra na duita ahi kena bohi ja khan. Uphale uphale khurabo na para khan U le bohi bohi jaise. Hoile itu IM logo milabo milabo koi thaka tu framework agreement tu na milai dia hoise. Tai khan phat ulai kena agree banaise nohoi. Hoile hoise to entity itu seven entities koi kena U pra initiate loi kena Government of India recognition dia pra pat framework agreement kura loke aro seven entities koi kena NNC kunba ki ki mati kena hi agree nai loise nohoi. Hoile eta faction tu kiman? Apna khan Akoto kobi, Isap kobi, Kamo kobi. Intellectual khan bhal bujibo. NNC Peace game te etia eni ama khan, ketiaba ama khan na buja tak buja Naga manu ki ase na jane. Ama khan dangar chiba kunba kunba unification time te NNC khan aise. Unification, unify kuribo ka time te to. Hudise apna khan leader kun ase na? Etia ama khan Chungman khan bi leader uthi tai tinta sob leader kun ase koise, Adino, Adino na. Hoile sob NNC sob bhi tai khan leader to Adino ase, husa ase to na. Aro kunba tu leader tu Adino ase hoile ama khan tu non-Accordist ase. Kunba koise ama khan tu NNC nohoi, federal government ase. Itu pra etia NNC 14 hoise nohoi. Kun pra ketia Government of India ke jai kene Government of India recognition di kena political party ase koise? Naga manu logo apna khan bi kot pra dikhise? To alag hoise to, hoise to na. Itu khan NNPGs koi, ki koi, hoile bi ini koibo pare. Kile tai khan nimti Shillong Accord thaki jaise, India ki doubt. Etia ekta point. Hoi, etia aka to koise, hisab kobi ki kobi. Apna khan agya laga history sabi na. Khangwa President Isaac GS banai kena seven NNPGs te member ase nohoi, signatories nohoi. Etia Hokato change kurile bi tai tu UT ceasefire member nohoi. Political dialogue te bi tai khan jai thaka nohoi. Ako to RT vice president hoi kena etu Wangting laga vice president hoi kena NNPGs te collective leader signatories khan nohoi. Dukabo na dibi na. Ami etu khan apna khan hutia time te sathi khan bia pabo koi thaka ekta ase. Janile bi noka na. Hoile hutise clarification dibo na parile manu ami laga weakness bi kobo. Pura pa. Faction nohoi to. Framework agreement purna loge loge etia itu time te tu ke ekla thakse nohoi. Ami faction to IMK nohoi. Ceasefire bohi kena thik thak hua piche tu ya aji kali pagla manu bi leader banaise. NNC ekla 14 hoise, etia 20 par hoise. Sob yate U pra ulaise nohoi. NNC ekta kun leader ase na jane hoile bi next hoise to koise. Tai party ekla pra manu tin char nam hali hali kena tinta bana loise na ete NNPG te bohi kena. Aro government 20 hoise, 30 hoise. E Naga peoples buji bole to NSCN IM pra dialogue kuri kena framework pai kena ase. Government of India bi entity di kena na. Milai kena Naga khotom kuribole seven NNPGs mati kena agree di kena ase. Etia dialogue nokura inclusive kuri dibi koi kena mang thaka ama khan ke ekla ase. Tinta party ase to kile Naga manu bishi bishi manu tu privilege advantage loi hoile bi ami koi thaka to tai khan ke nokobo nimti. NNC federal laga example dia ase to. Etia kunba federal, kunba NNC koi kena alag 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 naam ulai kena 14 banaise. Apna khan ini bi sabi naam huni thakibo. Yimkhiung president Sumi GS thakse, 87 NPGs te na naam dokole apna khan jani dibo. To tai jun jhagara kurise NNPGs leaders khan to. Apna bi tai kam ti nochebi, tai bi apna kam nochebi. Apna duijun te alag party ase koina NPGs te bohi na. Kile koile to aje ki milai kene agree thakse, bhangile bi ki ulabo. Aro jabardasti kurile bi ki ulabo. Agree ti hobo. Itu pra ene koi thaka tu. Itya loge faction na. Aro apna khan to form of government to apna khan intellectual khan ase, bhal janibo hoile to. NNC laga leader tu itya hisab te to Adino ekla hobo. Hoile bi alag party ami ki takhan community thakse ki hoina na tai ki. Experience body na. Form of government tu NSCN GPRN laga alag, NNC laga alag ase. Poila tu Ziro Valley NNC time te tu Longso Kilem ni sabi thaki. Hoile etu cheti tu netam tu chairman hi malik, malik banai loi kena etu parents body koi kena ajikali IM khan steering committee koi kena rakhi na. Etu khan type ki hi jat, jat, jat te parents body bachi kena rakhe. Hoile parents body malik hi sob time hi parents body member ase alag party nam mate. Hoile Naga manu etu bi accept kore da. Compare kuribo koile ami IM laga koi dibo. IM khan hi steering committee koi kena cabinet tu nohoi kena ekta alag rakhi nohoi. NNC time tu form of government tu parents body tu cabinet type kena ekta form kuri dia laga ase. Hoile kiman faction hoile ami parents body, ami parents body. Hoile tai tu ekta aji nunchi member ase na. Managa khan tu tai khan bi na bujia, Naga manu na bujia para etu bi political party alag kurina share kuri kena buji jai. Etu para ami koi thaka tu. Koi. Ami utai mon ki bhabi thaka aro usa tu Naga manu bhitor te etia faction bishi nai. Tinta he ase. Aro Naga manu decide kuribole bi Government of India koa nishina inclusive one solution rukhibo na, na agree thoriya loi lobo. Milabo. Naga manu decision kura ase de. Na framework kuri loi lobo. Milai kena itu koshish kuri dibi na. Itu pura itu ekta. Aro etia brother ekjun bi uthi thaka tu. To kiba so ATM para koi thakibi, kun para koi thakibi. Naga manu bujibo lage. Ekbar jimo hobo ka tu Naga manu bujibole tu inclusive hobo kiba ekta unit hobole tu banner rakhibo tu. Naga People's Interest banner te unite hobo na, na framework agreement te unite kuribo na, agreed te unite hobo. Decision ekta clear Naga manu ke dekhai di na tate unite hobo lage de. Nohole AG para kun ke tate decision nalobo. Itu para unite laga kotha tu itu ase de. Ekta FNR reconciliation khan laga tu hoi. Ishwar para maaf dibo. Ami political leader khan he Ishwar laga kotha bishi koile etu thakibo. Ami tu Naga manu ke age te ami bishi bar pa tu kot kot koile bi ami speech dibo. Ussa ke apna khan Christian ase, Nagaland for Christ ase koile tu political party bhitor pura time te pastor, reverend, deacon, nohole women leader, theologian, sob hi underground hobo lage de ami tu koi thake to. Sab to. Blatantly. Ami tu, ami request kuribole aro Naga manu bujibole dibole mon tu. Church leaders, aro etia FNR khan hoile bi sabi. Sob tu reverend, doctorate khan ase to. Silent spectator kuri thakile ami nimti bishi, Naga nimti bishi bhal thakisile. Hisab te unify kuribo lage, kuribo lage, itu hobo lage koi kena Naga bhitor kuri kena within India constitution te bhal ke ghusi jaile. Itu ama khan religion hatai dile, ta khan ki kobo? Ishwar age te pap nohoi na ke? Ta khan ko bhal sai thakina, "Ei, itu ama khan religion te digdar pabole hoise." Bhal ke sai thakibo na. Naga political issue te to ami sob jaga te koi thaki. Duita target ke serve kuri thaki to. Independent napai kena struggle kuri thakile bi Nagaland for Christ, Christian te eni chupchap poila 100% Christian ase enika rakhibo na. Kitia political weak ahi jabo, Christian bi suppress kura ase nohoi. Itia eni sabi, Nagaland te youth khan bishi bhag Hindi kotha kobole kiba ekta diploma training loa shuru hoise nohoi. Itu najanile kam nadibole hoise. Apna Hindi hobo nohoi. Example ki iman choto Naga manu dikhi thaka. Ami poila lotha bishi bera ase. Itu bhal ase, ta khan bi hoile tu Christian ase. School te admission dibo nimte, lottery na uthabo nimte, free admission pabo nimte, sob Catholic hoi kena etia majority Catholic nohoi. Naga manu ama khan identity, ama khan laga right, etu khara kuribo napara tak enika ama khan suppress hoi jabo. Etu pra ami koi thaka FNLA policy tu. Ya target ekta koi kena koile bishi bhal ase. Ei jima koribi etu hobi na. Ami kitiaba Christian church leaders khan laga kotha hunibole mon nathaka na. Etia to etu time nohoi to, maribole time nohoi to, larai time nohoi to. Are, ajikali Israel nasai, Ishwar laga propose country khan nasai. Palestine, Israel, ki ko poila Bible sob ama khan etu pura. Aro Naga manu political journey laga bi sabi. Kotai compare kuri kena Israelites khan Egypt pra jala kisa ko. Tate namare, tate larai nakure, Christian bachibole to. Etu pra ama khan church leaders khan to chupchap hoibi, larai nakuribi, patient kuribi, sincere hole India hoi jabi, India constitution Hindu hoi jabi na. Na. Etu pra ami koa tu, ama khan FNLA laga tu, ami totally against nohole bi. Etu laga to ami olop age pra bi thik dikha nai. Ta khan bhal ke stand kuribo koile, poila Khaplang hisab moi ba leader khan ki ta khan variety thakse to. To tan faction kun bi nai to. Etu logo NNC bi represent kurise. Etu jabole mon naha, log napai ki, ta khan interest na, ekjon etu ko ase, ekjon banga bi ta khan kuri dia nohoi naki. Koi, church leader khan ase, sob tu nokobo. Hoile bi Khaplang nokoa laga leader banai kena bhangse de. Khaplang hi naile kya nokoa na. Iphale West Nagaland khan kiba ekta paribo nai bhabise hola na. Ta khan initiative loi kena kya to alag ulai le bi NNPG na banai kena aro faction to kya to advocate kori jaise. NSCN U thakse, etu logo peace banai dibi na. Ta khan berai di thakse. Iki lobo ka time te framework bana time te milabi, milabi, etu milai dile tu ekta faction iman nolabole thakse. Hoile etu time te silent na. Ita framework agreement aro agreed thaki ja pichete Kolkata te mati kena milabi, milabi kot te. Etu milabole tu India khane kuribo to. Framework khotom kuribo, agreed khotom kuribo. Point kot pra apna khan misunderstanding thakse. Milai kena drafting ekta kuri sabo. India khane etu chance dibo na dibo? Na para lagai kurise to. Aro tate kunba namilai. Aro etia hoile bi ama khan tu Naga inclusive noha tak tu kotha nokuribo, si jabo log kuribo. Hoile ki work dibo? Asani pra framework ke manjur ase kobo na agree ke kobo. Tu duita namila tak tu kine kot ki milabo? Agreement thakse na. Etu pra ami koi thaka tu church leaders khan FNR hi initiative loi thaka na. Ami to olop tu positive na dikhi. Usa to ama khan tai khan dikhi bole to Bangalore te na, Kerala te, Madras te, nohole kunba Delhi te. Christian ke Naga manu ke kunba North East ma enika dukh dise, enika mar, tate condemn bishi kobi na. Etu to nokoi. Naga manu Chin India constitution jabole step dikhi thaka ji to unify kore dise. Aro tai to Hindu hoi jabo. Kinika Ishwar ne ki larai kura ase koi. Etu pra ami tu Naga manu ke aji FNR ke koa nohoi. Tia Naga manu intellectual church leaders khan ke kobole tu political solution tu Naga manu baba nishina sovereignty hoi kena Christian country banabo para ase na para nai najane. Etu pra church leader khan tu silent spectator kuri thakile etu bishi bhal ase. Etu nohole tu church leaders khan bi uphale iphale kuri thaki na ulta Naga manu political right bi harai le tu tai kiman koi thakile bi suppress tu olop alag hoi jabo koi ni ase.